pansi nanglitum kini labang so nilitum Green Hills English School on nang ka report rangke bitum phan suri kardom pajilo la sinon nilitum la Green Hills English School jengkharong piarong along la tumon ke thepar pi gajo nilitum la ahempi la benela berenda tumon jabrai rai delo la sila tumon ke jabrai rai de dalong ang ton pen labang so tumon ke jab ahemar lo bang pharoi si bag student do la si kadok be ban nilitum bang pharoi ni ra bang phoke ba student jame labang so tumon ke jabar ni bang la hemar lo long bang pharoi si abadu la si nilitum Karbi Anglong Autonomous Council manpeng gitu kiem tuliram rong hang phan tuning ri la puilo la sila nilitum ladak asapuk akisung long nang cerap duni phansi nilitum mahin pen tuning ri pondo la si aku la West Karbi Anglong District Disaster Management atumda labang so I school along nang lang cari duni phansi nilitum la Green Hills English School SMC lapen ke staff hoi pen tuning ri pon lo